Sel aastal alustan mina enda kooliteed. Kas sina mäletad, milline oli sinu esimene koolipäev? Milline oli teie esimene koolipäev? Oi, see oli nii ammu, aga ma täpselt ei mäleta. See oli aastal 1974. Aga ma tean seda, et see oli üks päev, mille ma läksin emaga kooli. Ja rohkem ma emaga koolis ei käinud. Et ühel korral olen käinud koos emaga. Aga ega ma eriti ei kartu, sellepärast, et mul oli vanem vend ja vanem vend käis seal koolis juba enne. Aga jällegi huvitav asi on see, et kummaline kummaline, aga et praegu ma olen selle sama kooli direktor, kus ma esimese klassis käisin. Aga muud ma ei mäleta mitte midagi. Minu esimene koolipäev oli väga emotsionaalne. Seal oli palju erinevaid emotsioone, näiteks uhkustunnet, sest ma sain oma esimesel koolipäeval esimese viie, sest ma teadsin juba Kuke Aabitsast ühte luuletust peast. Siis oli seal üllatust, sest minu klassijuhataja nimi oli see sama, mis minu nimi, ehk Krista. Ja seal oli ka uudishimu, sest minu kõrvale tuli istuma üks kipsis käega tüdruk, keda ma varem ei tundnud, aga kelles sai suur sõber mulle terveks eluks. Milline oli teie esimene koolipäev? Minu esimene koolipäev oli 60 aastat tagasi. Ma mäletan, et oli päris ilus ilm, kui me läksime kooli. Kooli oli umbes 2 kilomeetrit kaugel ja mäletan siis ka seda esimest tundi, kui me siis kogunesime kõik sinna oma klassi. Meil oli, minu õpetajaks oli Liidia, selline kogemustega õpetaja ja ta oli väga hea õpetaja. Õppisime seal koos 4. klassiga, et esimene ja 4. klass olid kokku pandud ja meid ei olnud palju, see oli väike maakool. Meil oli esimest klassis oli 4 õpilast ainult. Ja minu pinginaabriks sattus Arno. Ilusat kooliaasta algust!